Puyan lo kurang ko ni musungo ta fujar sokome ni bagai an ka sabo na jong kha ta mung ke tabuk sini ko sar sunga na ni bo bong ni bo rang sar na ni ke ha sodong to kha am bang ni lo kurang ko yo te gi san bagai par khai ra cho bo jano ga an ka sabo tabuk te bisi kare kha ham ni bagai apan chana rong ni ke ha subidar ung to kha mai rok sana ni babu to mai se kom sữa jaga ni mai ingya masa ya kam ka ang abun ko ni musung te sen bagai jatona lokorok najiyanu angmo busu kostong to ha te sen bagai an ka sarok ram prai tong kha hanan digin thangi tong abun tabuk sanan jimi sing komung tong ke ha sodung jong sini sar media song bor boy bong je suba mo jor te subai jongo happen bong bo nok nu khung tong bong bo suba na nang nogo aban lokorong ko te gi chen bagai an kisa suba jari an ke par khaji te bisia an ka sabau ka hamana jong kha yakhung wa gi suja khaimi ni dabu kisa khaiman kha te kisa ka sung mana ni himana abagino rang rong ni bagai kisa sodung dong chanan bagai asung no nong no koi mong te sen bagai an par khai ra jog buji ge jotno suba bai an bung ko sombu dev roma parang ka samnogor norok bo suba ma kha suba kha habeno te sen bagai ano par khai ra jog buji di norok san mutai bogoban nang sinai oluk tako buku sonor nugma khana sung sombo debar mano tui femeno jago ek mas kai tongkha ge bini phamna ni phaisingo thang tongo te kisa san bage bo luku suba sanka lukurok bon suba khe melen chanai te kisa san bage bono hamai bonogo thana mungjakha ge bini kasarok ta hambai ka jotona hamka yakung ro himayang tomo jotona himmangkha ge tabuk bo te kisa san bage nangi tongko norong ni help nangkho asuno sombo ni sung bono dili nai tongo sung bo asuk nai mali ya tamongke sini bo kobangma tongo haimia bo tongo kaham tongo amon bagai singbo bono dile dile phai logiri tongmon phaya ke chini yago je tongmani singbono je paisa khri nai suka ke taw bo lokusuba sunango tewesia ke hamnani phaiching thang tongo ke bin ke sarak bo kisa phunung dewa jaga bo bin ke sarak hamnani thang tongkha te kisa chani bagai lukurongno bo request khaikha ka lukurongno asun koimong te kisa sani bagi bono chubawe hamruwe sing nogor holainai norong ne hamjamung ri tongdi sing bono bin update phunuk tongnai sing bono je tu mane hoite talangman jora nongno phunungnai jibo hospital fiber no sino jaga doctor tongnai rok sini nurse rok joton chubakha ke tabuk bongni problem kha bin bu pha mai masaya o jaga je maisa ramani kisi kisi khai saro hne borok singno saka amon pore sing to borno dilen maisa na ne nungnani joton khoror se chung o koik deno ke sini yago bo paino thangma haikla kha ke taw sombu bai bin bu phano chubana ni bage maisa na ni bithi painani je hospital nangmani mani ro painani bage lukuroni chuba suman khanke bongno samung jotine success ngai asuna hambai jotona lukurong na jotono koyo an basa hamyano taisen bagai subana ni bagai ang nong thani koyo ge taisen bagai ke sawa hamka tabuk noko thana ni taisa nai nei bonot langnan bagai lukurok no sungno kisa subazat taisa nang tabo mai rok sana ne o jaga tongna ni akhuna ni nin kuno problem rok tong saga de lukurong no mai chen to problem to ngun jongo kai chen bontok seman ungka keni bontok to jaga to ria norno kene ke maisar naro mai kalang ya da hospital ni mai ro mui ro kalanja ga je patient no simi sombo deban mo sen sana ne ka thakha no a mai no masa bin log log okay kisa han chala tongso se ke nang lukurong tam koina mo sung sagra de lukurong to koina ni to wacha to koi fai kha ang to han hai to ke ani bas hano ta cha hamna ni bagai ang ta cha koi ta hamna ni phaiching thang tong khana ta cha bagai hamnai tai ek saptar ro tong hada hamno tai chap ta kai sarok ko to nga ne ni ang wan sok khayo to ko sing rang kri ba tam na heng jak tang nang koi din mai ma se rok ma tong kha jaga mai ki ok so gya ba kisi kisa mai ma so koi din ma tong kha masa to kha ba no ko sam hai borong kini cha aken ma tong kha te ko tagnin pocket rang khok sapan to tong kure
जोंथ' न' जे पुइलानि सिमा पाइथाक जरा चुबानानि हे सिंबो ताबो गोबां पेसेन्ट फाइजाकसिनि ओंखाय जोंबो न' ताबो चुबाय मायाङै दंखा आंखो नों लुखरनो ताम सानाय सारि Lukurong koi mung ba han te ko ani bu sano tai chen ba gai zu bai ma to bela kan sao tai koi mung was na sai lia tai sap ta kai charok te ko a zo tin nang lukurong no koi ta ga haina lukurongno saima kana sombo debormani bo phabo haina haina no koikha te kisa chani bagbo na hamru sing nogor horma kha belaina sanai ka lukurongna asuna sing koinai je sombo deborma haima sana logiri tongdi nai tongdi tai chubadi